Ka Hill State People's Democratic Party kalarai basyan kan ay jingmut siya ka sorkar halor ka state reservation policy. Ka HSPDP kalapan pauru ya ka jing persya ka bajor banwanra lentiral harilum khasi jantia bat ya ka jing pentrikam ya ka uniform civil code. Uba PK Pangnyang Presiden HSPDP ulaong ba yakani karay kila shimha ka jingalang CEC ka party ulaong baki persya jor ya ka jing temu pentrikam ya ka UCC bat wanra lentiral ha rilum khasi jantia bat dawaru na ka sorkar jilla ban pentrikam ya ka inner line permit. Menta ka singi jong ka HSPDP nilayo banikren kat tuk nitali ki kam ki bagai sani bha away kadai hagwidai bat ka reservation policy kabar kadai bat ka UCC hagwidai bat ka reservation policy roster kum ka parti ning kong ai ning pau isungu ya ka sorkar ba kani ka sorkar kalala ban pendep kat tu kani ki bentak badai bat ka reservation roster kabening kong kalong ba ngisungu ba ka sorkar MDA 2 kala amen no ya ka clause D jong ka OM ka basipotri kumi arjar puar halor ketu ka benta ka ba yedei bat ka jing penpe kami ya ka reservation roster de katkum ka jing ya dan lang jong barok ki political parties haka pinla haka minutes jong ki all party meeting ar pnaitari kumi arjar kulai bangi laya telilang jong barok political party lain no go BBP kam dan benta haka duga sina marba ka abstain ya ka jingilang jong ka duga party all party meetings ban pentri kam ya ka roster in prospective manner not in retrospective manner te halor gani ngilayo ru ya ka OM ka batmai kat sautrik June arjar kulai baya katei ke jing pentri kam ya ka roster kalong ha ka prospective manner te ya kaning ben pau ni sumu ya ka sokar ka bal shim ya katei ka jing ajung bot ki all party meeting ka arknaitri kumi arjar kulai ka arpat hadin ke jing kren issue ba ka sorkar MDA 2 haka arpun nyotrik jong Jun arjar arkulai kala penbajiru ya ka OM jong ka kat kenai spa new pusau ka boong ba baro kini ki vacancies ke badai jong ki garo kategori bala ban fill up da kinu ki judge pendiri garo la ka dai na ka state ni Bombay na ka state tiya ka niru na ka liang ka government deng ba cabinet haka ba mangi kung party don way minister pa clear bangilayo but dangmin ka singiru ngilawat yung tip ba kan sa notification ba nadu nang ni syakman ya baro ki vacancies jong ki garo category and pendap da ki briu ki badai apo ka jalan me kaliahi te halor kini isu pwede bat ka UCC kumbang itip bagari India jungi ka tuon patrikam ya kani ka UCC uniform civil code ka bagiong nagaliang jungi lang bau MDC jungi nang Ukraine nalade kung vice president nang tho chakalo commission kabalong ringkat bat ka jimut jong ka parti bangi persya ban pentrikam ya ka UCC hapo kani ka jai jungi hapo ka jala ka jungi ka badai ka jala ka badai itu kerbang lepa kum kata ka schedule area te kum ka parti da ka jing sngokya nakabenta ya kejing long kerpang kriti dustur jong gari be ke chongi kejing ngai jong gari be ke chongi ni sumudai man ong bangin persya ya kejing wanra dan kejing pentrekam ya ke uniform civil code ko kan gari ke be ke chongi haka jala ke chongi haka jai bendir ke chongi but haka juga por nila rai nakabenta ban pen smutu syaka sorkar ka concern jongi kum ka wei ni ka party ka badon haka ni ka MDA 2
ka bangi juwanra yaki mat ki jura ka jingi kalong bangin pentip syaka sarkar walang idon minister bangi persya ya kane ka jingtmu jong ka sore ni kar India manwanra ya ka jing rekam ya ka shucc hapo kani ka jela jungi. See, as you have seen in our manifesto, we have only one sentence to speak out. Unless until mechanism has been put in place to protect the influx, then there will be no discussion to bring railway line in Jaintia Hills or maybe in other parts of the Khasi and Jaintia Hills. But first of all, we need the government put in place the mechanism to protect the influx to our state. That is the stand of the party.